Caan ṭha kan zaangfahtu hmasa bik kan Pathian min thangṭha ko seh. Lunglawmhnak hmasa bik ah thawng ka vun in thanh ta hmasat hna lai i PowerPoint tlawmpal tein hmanthlak kha vun kan piah piak tau law. Bawipa nih BBC Khrihfabu a thawngṭha phuangtu ding ah a hman cuahmah i a theipar zong kan vun hmuh cuahmah tikah hin tha a nuam kho taktak. Hmanthlak kha si hmasa seh. Amah zong hi ṭha ko. Okay. Hihi tu Kawlram kan mission Saya Cia Zaw a umnak hmun a si. Nizan ah khan Palawng miphun minung pakua nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian tiah an cohlan caah tipilnak an inmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hihi Lahu a si i Nasa khuachia biami si. Hmanthlak pakhat vun, vun, vun kan piak, piak ta rih. A kut khih khi zo lo maka kha khuachia biami pawl nih khan an khih tawnmi si maka kha maka kha a tan piak i amah zong he Jesuh Khrih a zumh caah tu hi tipilnak ing ding a si ti kha minung pahra Bawipa nih nizan ti ni ah zumtu thar Bawipa nih a kan pek ca kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan i lawm taktak, tha a nuam kho tuk. Bawipa sinah thlacam rih ko hna usih. Atu he nizan ah Chat Council nih missionary minung pathum chap dingin, thawngṭha chimtu minung pathum vun i chap dingin an hnatlakpinak an ngeih cang ca tu he thaizing kip tu in minung pathum a thar thawngṭha chimtu kan kawl ṭhan lai. Tu hi minung pahra an si i minung paruk hi chungkhar nih lahkhah an kan pek piakmi an si i minung pali hi Khrihfabu nih kan zohmi hna a si. Thawngṭha chimnak ah atu bantuk in kan chaw kan va tal in kan i tel ve ko lai ti a duhmi kan um si ahcun minung pakhat hi thlakhat ah zakhat te a si ko ti zong kha hika hmun in thawng vun thanh ṭhan ka duhmi a si i minung pathum zong hi Bawipa nih a kan pek ṭhan lai i Pathian rian hi kau chin thluahmah BBC Khrihfabu zong nih ṭuan khawh i zuam ko hna usih ti kha a tawinak tein cucu lawmhnak bia vun chim ka duhmi si seh law siah cun thawngṭha lei ah kan kal ko hna lai i niza a kan hnu thla kan hnu zarh ah khan kan senior nih zumtu hna nawlngaihnak timi kha a kan chimhmi a si i khakha thla hnih chung thawngṭha kan theih dingmi a si lai i nihin ah keimah zong cu nawlngaihnak kong te cun thazaang vun in pek ka duhmi hna a si. Burmese Service ah cun kannih hi thlakhat voi khat in topic kan i thleng i atu hi kannih cu Sutawng Chin thlacamnak kong hi atu thla chungah hin kan chimmi a si. Hika Chin Service ah cun obedience, nawlngaihnak timi kha kan vun chim cuahmah lai i thla hnih chung hi kong hin thazaang la ti ding ka vun in sawm hna. Siah cun Bible ca hi pakhat hnu pakhat in kan vun rel ti lai lo i ka vun chim pah ah khan pakhat te tein ka vun chim lai i Bible base Bible vun lak ka duhmi cu Genesis 22 a hme pakhat in panga te chung kha vun lak le thazaang vun in pek ka duhmi hna si. Si nawlngaihnak timi hi vun ruah tikah hin a phunphun in a sullam vun chuah khawh a si. Asinatein Bible ningin kan zoh a si ahcun Pathian kan zumh, Pathian na zum ma zum lo, Pathian hi na zum taktak maw ti a langhnak a theipar cu a nawl na ngai maw ngai lo ti si. Na zumhmi pa kha a nawl pakhat hmanh na ngaih ṭung lo cun ka zum ti awk ṭha lo. Cucaah cun nawlngaihnak cu zumhnak i a thei a par. Nawlngaihnak cu zumhnak langhtertu thil pakhat a si ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Cheukhat cu Pathian hi kan zum ko kan ti nain a nawl ngaih le a kan chimhmi bia cohlan hi kan i har taktak. Zeicah kan ti si ahcun hi nawl a ka petu pa hi Pathian a si caah amah Pathian nih hihi ṭuanvo a lak lai ti kan zumh ngam lo caah a si. A nawl kan ngaih ngalomnak a ruang, a nawl in kan nun lonak a ruang cu hi nawl a ka petu hi Bawipa a si caah amah Bawipa nih hin ṭuanvo a lak ko timi kan zumh ngam lo ca si. A pahnihnak ah zeiruang dah nawl kan ngaih tawn lo, a nawl kan zulh khawh tawn lo ti ahcun kan thlarau thazaang a der. Pathian bia kan theihmi a tlawm, Pathian he hawikomhnak kan ngeihmi a tlawm tikah Pathian zia hi tampi kan thei kho lo. Pathian sining tampi kan hngal kho lo. Pathian nih zeidah a tuah khawh, Pathian nih zeitindah kan nun hi lam a hruai timi hi tampi kan nun hi a teh lo tikah kan thlarau thazaang a der tikah hin a nawl kan ngai kho lo. A pahnihnak ah zeiruang ah dah si rih ti si ahcun taksa duhnak nih kan nun a tei tikah hin Pathian nawl ngaih hi kan i harh. Taksa duhnak, hi taksa duhnak hin Pathian nawl a ngai kho lo. Pathian nawl nakin amah duhnak tuah kha hmasat peng ah a duh. Pathian tahchunhnak ah biakinn maw na kal lai, lentecelhnak ah taksa cun lentecelhnak kal a duh. Si lo mei? Pathian thangṭhatnak maw nuamhnak ah, nuamhnak ah taksa nih cun a duh. Pathian nawl kan ngaih khawh lonak a ruang cu taksa duhnak kha kan nunnak nih hin kan nunnak hin a tei tikah hin Pathian nawl kan ngaih tawn lonak a si. Sihmanhsehlaw Bible ca kan rel tikah hin a nunnak dihlak in Pathian bia a ngaimi, Pathian nawl a ngaimi, Pathian a dawmi, Pathian a zummi pa pakhat zohchunh awkah Pathian a kan pekmi um. Cucu Abraham a si. Cucaah cun cu Abraham nunnak cun nihin ah Pathian nawl a ngaih ning le a dawt ning kong kha thazaang pe kan duhmi hna a si. Pakhatnak ah cun salai kan hmuh bantuk khan Abraham cu Abraham was ready to obey God. Pathian nawl ngaih ding hin aa ready peng. Pathian nih a chimmi, Pathian nih theihter a duhmi, Pathian nih ṭuanter a duhmi, Pathian nih a fialmi a nawl paohpaoh hi ngaih dingah I'm ready. A ready pengmi a si. Cucu Abraham nunnak a pakhatnak kan hmuhmi a si. A nawl ngaihnak a pakhatnak kan vun zoh hmanh lai maw kha? Abraham chan lio ah hin Kana ram ah hin fapa upa bik i raithawinak pek hi Pathian a bia lomi hna, Pathian deu a simi, Pathian deu a biami hna nih an tuahmi si. Pathian a nung a zummi hna nih hin fapa i minung i raithawinak tuah hi an tuah balmi a si lo. Cucaah cun amah Pathian hrimhrim zong nih a doh i Pathian hrimhrim zong nih a duh lomi a si. Asinain hika hin thil har pakhat a vun chuakmi cu cucu Abraham nih Pathian aw a vun theihmi kha a si. Tahchunhnak ah atu an fapa le pawl in an ngeihmi an fapa upa bik pawl in Pathian an Pathian sin a raithawinak a tuahmi hna pawl cu siangpahrang uk hnihnak a ngan pathum a hme 27 chungah Moab siangpahrang nih a fapa upa bik kha ral tei khawhnak ding caah raithawinak a pek ee. Moab cu Pathian biami si lo. Moab cu Lot i a fanu upa bik he an ngeihmi fa Moab a si. Cu Moab hrin pawl cu Moab miphun ti auh an si. Fih a nungmi an si. Pathian nawl a ngai lomi Pathian bia lomi an si caah cu pawl nih cun ee ral an tei khawhnak dingah an Pathian sinah hin a fapa upa bik kha thawinak a pek te. Pathian a duhmi si lo. Pathian bia lomi an si. A pahnihnak ah Judah siangpahrang Ahaz nih a fapa raithawinak a tuah ṭhan ve. Bible nih a timi cu a pu David nih a rak tuah bantuk khan Bawipa Pathian mithmuh ah a dikmi thil a tuah lo ee. A pathumnak ho dah si rih? Judah siangpahrang Manasseh zong a si. A fapa in khangh thawinak a tuah. Bible nih a timi cu Bawipa mithmuh ah ṭhatlonak a tuah ti ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun kan zoh tikah hin a fapa in fapa upa bik in an fale ngeihchun tin raithawinak a tuahmi paohpaoh hi Pathian a thei lomi Pathian a hngal lomi Pathian deu a biami lawngte nih an tuahmi thil a si. Cucaah cun atu himnom timi nelrawn ah hin Molek pathian an rak biak i an fale pawl kha an pekchanh hna raithawinak an tuah hna tikah cucu prophet Jeremiah te hna pawl nih an doh i raithawinak hi fale pathian raithawinak hi Bawipa Pathian nih a duhmi a si lo dah kaw vialte hi biatak tein an rak aupimi a si. Siangpahrang uk hnihnak a ngan 21 hme paruk chung ka vun rel hmanh lai. Cun raithawinak caah a fapa kha mei in a khang i camh le litin kha a hman hna i thitlawn thiam le hnam hna a fuhpanh hna. Bawipa mithmuh ah ṭhatlonak tampi a tuah i a thin a hunter. Cucaah cun Bawipa mithmuh hrimhrim ah kha bantuk fale raithawinak kha a duh bak lomi a thin a huntertu tuahsernak a si. Sihmanhsehlaw ka hin thil a hung chuakmi cu tunai ka chim bantukin Genesis 21 a hme pakhatnak ah zeitin dah ti? Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah le. Bawipa aw kha Abraham sin a hung phan cang. Bawipa aw kha Abraham sin a vun phak tikah khan Abraham nih a lehmi bia cu kaa thum te a si. Zeitindah le I am here. Hika hin ka um ko, Bawipa. Hika hin ka um ko timi a sullam cu I'm ready to serve you and do your will. Nangmah ca rian ṭuan ding ah a sin tinh ka si. Na duhnak tuah ding ah keimah cu hika hin ka um ko. Na duhmi ka fial ko tinak kha si. Keimah hika hin ka um ko. Ka ready peng ko. Pathian nawl hi vawlei sining in cohlan awk a ṭha lomi bia si ko hmanh sehlaw nangmah na bia si ahcun ka cohlan ko ka ready ko ti khi dak si cu. Tuak u law atu ka ti bantukin fapa i raithawinak pek hi zumlotu hna lawng hi an tuahmi si Pathian nih a duh bak lo ti hi ṭha tein Abraham zong nih a theih ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia a si cang caah Pathian nih a chimhmi a si caah Bawipa aw a theih bakin I'm ready. A nawl a ngaih. Zei tu a va si zong ah Pathian fialmi a ka fialtu pa hi ahodah si ti a fian tikah a nawl hi a el siang lo. A minung sinak in eh ka chim hlah ti pawl a si lo. Bawipa aho a si ti a fian tikah hin ready bakin a nawl a ngaih. Bawipa mi hna cu cu bantuk lawngte an si dih ka vun chim hmanh lai. Genesis 46 a hme pahnih chungah Pathian nih Israel cu zan ah langhnak in a chawnh i Jacob Jacob a ti i anih nih a si na salpa i na salpa nih kan ngaih to kan ngaih ko tiah a leh. Bawipa aw a theih ve Jacob nih mu. Bawipa aw a theihmi cu zeidah si? Pathian nih Egypt ram ah a kaltermi si. Bawipa aw an theih hnu in Bawipa nih tuah a fialmi hna kha an tuah. A pahnihnak ah Exodus a ngan pathum me pali Bawipa nih a rat kha a hmuh tikah burbuk chung khan Pathian nih cun a hun auh i Moses Moses tiah a ti. Zeidah tiah Moses nih a leh i cu hnu cun Pathian nih Israel mi hna hruai dingah khan a fial rian a fial. Pathian mi hna hi Pathian rian an ṭuan tikah a aw thei hmasat lo in rian an ṭuan lo. Pathian aw ṭha tein fiang tein an theih hnuah aw Bawipa aw a si. Bawipa hika hin ka um. Zeidah ka tuah lai? Na caah zeidah tuah ding a si? Ṭha tein an ngaih hna hnuah a ṭuanmi an si. Samuel ukkhatnak ngan pathum he pali. Cun Bawipa nih Samuel, Samuel tiah a kawh i anih nih hika hin ka um. Bawipa nih Samuel zong kha a kawh. Cu a kawh hnu ah zei rian dah fial? Eli te sin chungkhar ah va kal ding ah fial. Isaiah a ngan paruk a hme pariat cun Bawipa nih ahodah ka fial lai? Aho ka lamkaltu a si lai? A ti tikah a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. Isaiah zong nih khan Bawipa nih ahodah ka lamkaltu ka thlah lai timi aw a theih bak khan Bawipa hika hin ka um. I'm here. Ka ready. Bawipa nangmah nih tuah na ka timi paoh ah hin ready peng ka si ti hi zumtu kan nunnak a pakhatnak biapi tuk mi si. Pathian rian kan ṭuan tikah hin a biapi bikmi cu Pathian aw theih a si. Nifate kan nunnak ah hin Pathian aw tu hin Pathian aw cu zei ka theih bal ṭung lo nan ti lai. Nihin ni kan caan in Pathian nih hin kha Samuel pa kha tumbik pa ti a kan au do. Bawipa nih a bia hmangin a kan auh cang. Nifa te a bia hmangin a kan auh. Ka fapa na sualnak in rak kir cang. Na sualnak vialte na inn hnga dingmi vialte hi keimah nih a dihlak in ka in dih cang. It is finished. Pakhat hmanh tang ti loin 100% na dan na cung i dantatnak a tlungmi vialte hi keimah nih ka in dih cang. Ka sin a rak ra. Keimah hi zungzal nunnak ka si tiah Bible in a kan au. Bible nih hin nifa te a kan auh. Theihter a kan duhmi, tuahter a kan duhmi tampi a um. Kan chungkhar zongah Pathian bia nih hin tuahter a kan duhmi tampi a um. Khrihfabu caah kan pawng kan kam ah Pathian nih hin bia a kan ruah peng, Pathian nih a kan auh peng. Cucaah cun Pathian bia a hngalmi, Pathian bia a theimi nih cun Pathian nawl an ngaih i Pathian duhnak kha tuah an i zuam zungzal. A pahnihnak, next slide. A pahnihnak cu Genesis a ngan 22 a hme pakhatnak ṭhiamṭhiam kha si i ka vun peh hmanh lai. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i tiah a vun peh. A hneksak i a ti. Mi tampi hi Pathian nih a kan hneksak lomi zong um khawh a si. Hneksaknak hi minung nih kan duh tuk lo cu. Asinatein Pathian hi na daw maw daw lo, na zum maw zum lo ti tahnak ding caah hneksaknak um lo a si kho lo. Cami puai hi kan tang catang kan kainak ding in cami puai phit hmasat lo in catang kai khawh a si lo cu. Na zumhnak zeitluk dah si Pathian zeitluk in dah na dawt, Pathian nawl hi zeitluk in dah na ngaih ti a tahnak a fung cu hneksaknak a si. Cucaah cun hika hin Abraham zong kha Bawipa nih khan caan sau nawn te Abraham nih hin Bawipa a zulh cang i atu cu zeitluk in dah a ka dawt ti kha Bawipa nih thei a duh caah hin Abraham a ṭhetnak si. Minung raithawinak pek hi Bawipa nih a duhmi a si lo. Zei ruang ah dah a hal kun Bawipa nih na fapa ka pe tiah a hal kun. Bawipa nih a fapa raithawinak pek ding a tinh taktakmi a si lo. A tinh taktakmi cu aw sau nawn a ka zulh cang i tu hi zeitluk in dah a ka dawt, zeitluk in dah a ka zumh ti hi Bawipa nih Abraham ka test a duh caah a hneksakmi tu a rak si cu. Midang Pathian deu a bia mi hna bantukin minung thai raithawinak tu a duh lomi Pathian a si kha Abraham nih fiang tein a hngalh caah Abraham nih a bia hi a ngaih i Pathian zong nih khan zeitluk in dah a ka dawt ti kha test a duh caah thah a duh taktakmi a fapa si loin ka nawl a ngai maw ngai lo ti khi Pathian nih test a duh ve mi si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin tukforhnak kan in tikah lungretheihnak kan in tikah vansannak kan dingah zumtu kan si hnu ahcun Bawipa nih cami puai a kan tuah zungzal. Test kan ngei zungzal. Nihin ni caan tiangah test pakhat hmanh na phit rih lo a si ahcun Pathian fa na si lo hlah maw ti awk ka si. Pathian fa simi paoh test lo a ngah lo. Bible sian kan kai lio ka chim cawn kan kan class ah khat te lei pa hin a hriang bik ah khan a um i ca a zoh hi ka hmu bal lo. Bala sauk pakhat te aa ken i zingka kan va kal zong mah te cu si kan kir zong mah te kum di tiang in bala cauk pakhat hmanh a dihlak in a tial rua lo ti awk khi si. Mah cucu zan dei fate khua chung hin a vak lengmang cu. A vak lengmang i cami puai hin zei ko dah phit te hnga ti hi ka lungthli tein ka ruat cu mu. Cami puai phit cu um zungzal ve cu. Mah tikah a ka timi cu zia na vah lengmang e ca zong na zoh bal lo ka ti. Ah cami puai a nai lo e singkuih na khuaruah cami puai nai lo sau tuk a duh rih te. Cami puai kha zarh khat hrawng a duh cang. A vak peng ṭhiamṭhiam cu. Ka dua zarh khat hrawng a duh cang hei na ca na zoh bal lo na sung lai dakaw ka ti. Eh zarh khat te a duh. Chiang Mai i ka yuh sai hau ti tuan ten it cu. Zarh khat hrawng a duh le Chiang Mai i ka yuh sai a hau ti ca zoh ca zoh hlei lo. A hlat tuk e ti ca zoh hlei lo i cami puai ah hin ak a lungre a theih ning khuaruahhar si. A phi kho bak tawn lo. Kan class pakhat nu zong hi a min cu ka chim lai lo e. Anih zong he ca cu chai vak lo mi fa, mi fanau. Kan nih hi kan awng hmat hi zakhat a 80 si cu mu BTH cu. Zakhat a 80 kan hmuh lo cun on si lo. Diploma belte kha zakhat a 80 hmuh cun on si ko. Ani BTH a si ve tikah kan class pakhat a si tikah a cami puai a tuahmi hi zakhat chungah mi 80 leng kan hmuh ani cu 40 te hna 50 te hna hmuh cu. Cami puai fate a zaw zungzal. Sayate nih khan inn an va phi ti ti luala khan a awng lengmang mi si. Cami puai kan tuah cang lai cun ai a zaw lai ti kha theih cia si. Cami puai kha ma zawt lo khan cun on khawh ding si lo. Ka chim duhmi cu catang kai kan duh tikah cami puai lo a ngah lo, ka duh lo ti a ngah lo, ka phi lai lo ti a ngah lo. Motor kan mong zongah test a hau, kan mit hmanh hi test hmasat a hau. Zei paoh te hi zeitluk level dah kan si ti theih kan duh ahcun test lo a ngah lo. Cucaah cun Abraham zong kha Pathian nih hin a ka zulhnak caan a sau cang i atu hi tah zeitluk in dah a ka zumh, a ka dawt, a ka bochan, ka nawl a ngaih ti kha test a duh tikah hin a fapa a halnak a si. Hika hin a vun halmi hi a mak ngai ve cu Abraham a ti. Bawipa hika hin ka um ko tiah Abraham nih a ti. Pathian nih na dawt tukmi na fapa fangkhat te kha Moriah tlang ah kaipi law ka pe tiah a ti. Abraham nih hin aa ruah lai dingmi cu zeidah a si lai ti si ahcun ziah zeitin dah si a keimah ka dawt tuk bikmi ka fapa fangkhat ngerkher a ka hal hnga. Zei ruangah dah hi vei Bawipa hi cu ka dawt tukmi ka fapa fangkhat a si i hi ka nupi Sarah zong hi na ka hal lo a ti khawh cu. Hi ka nuchun le zong an um ko hi a ti khawh. Hi ka fapa nuchun i ka hrinmi Ismael zong hi um ko tiah a ti khawh. Asinatein Bawipa nih a halmi cu a dawt bikmi a fapa ngerkher te kha Bawipa nih a coihmi si. A kha ah khan zeitluk in dah a ka dawt ti kha a fiang lai cu ve ah. Bawipa nih khan maka kha a duh caah khan a ngeihmi chungin a sian lo bikmi bak kha Bawipa nih a halnak a si. Sihmanhsehlaw Abraham, Abraham nih hin kaa khat te hmanh Bawipa sinah al hniarnak ngei loin ready tein a fapa pek dingah aa timhtuahmi a si. Pathumnak, slide pathumnak. Genesis 22 a hme pahnih chungah Pathian nih cun a thawh i na fapa fapa fangkhat te lawng te na ngeihmi Isak na dawt kha i lak law Moriah tlang ah va kal. Cucaah cun cuka ah cun kaan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai a ti. Tunai ka chim bantukin Bawipa nih hin a nupi Sarah kha hal seh law okay it's okay poi lo a dang nupi ka ṭhit khawh ti ko lai. Na salnu har kai ti selaw a ketura um rih ka salnu um rih ti lai. Ketura ti selaw poi lo va lak ko a ti lai. Ismael ti selaw hei ka fa taktak a si lem lo a poi lo a ti ko lai. Atu cu a fapa Isak bak a hal tikah a nunnak hrampi a si. Fapa dang a ngei ti lo, a dang u le nau ngei selaw phun dang a si rih. Pakhat te bak kha a hal tikah hin minung sinak in cun a har ngai ngaimi a si. Sihmanhsehlaw hika hin Abraham i a nawl a ngaih ning ka vun rel ṭhan hmanh lai. Genesis 23 22 a me pathumnak ah khan kha a thaizing cu zingka tein Abraham nih a la kha a dan a dan i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimmi hmun lei ah khan kal aa thawh. Abraham hi minung sinak in cutluk i a dawt tukmi a fapa pek ding hi a har ngaingaimi thil a si. Zan khuadei hi a it hnga maw? Kanmah cio nanmah cio vun ruat hmanh u. Kan dawt tukmi kan fale kha thah ding thaizing ah mei in khangh ding te hna cu zan khuadei hi kan it lai ka zum lo. Kan ṭap lai. He kan i bual lai. Kan chim lai dingmi cu Bawipa hmai kum deuh a ngah lo maw? Hmai thla deuh a ngah lo, hmai zarh deuh a ngah lo maw? A dang deuh ta ngah lo maw? Tuah lo ta ngah lo maw? Asilole vei hika hin ka nupi Sarah he zong kan vun i suai nuai tuah lai i meeting hna kan vun ṭhu lai kan vun i ruahcai lai i ka nupi na a lung a tlin ve si le kan chimh te lai a ti bak lo he. Abraham nawl ngaih ning hi cu aw khuaruahhar taktak si. Pathian a dawt ning, Pathian a zumh ning, Pathian hi a ka deuh bak lai lo ti a fian khawh ning a mak tuk. Pathian a nawl ngaih ning hi maw? Abraham nih cun zingka te a tho i aw ka fadawt a vun ti lai cu maw a vun zoh lai i zingka te a rang vei la pawl a vei dan kha a vun tuah lai cu maw ka hin a thaizing ah cun zingka te in Abraham nih a la kha a ṭha tein a timhtuah a ti tikah khan Abraham nih a lung chung a ruah lai dingmi cu aw a hlan ah khan cun keimah minung in ka rak i zuamnak in fa ka rak hmuhmi fa ka ngeihmi zei ka ti lai Ismael cu siseh phun dang a si hnga atu cu Bawipa amah lila nih a ka pekmi keimah minung sinak zong in zeiti hmanh in kaa zuam khawh lo Pathian plan bak a simi amah nih a ka lak piak cu a poi tuk ee a vun ti pah khan a la kha a den kha vun tuah e thing kha vun hlam pah lai a fapa kha a vun auh lai an nupi nih khan a thei lai lo Abraham thinlung chungah hin zeidah um hnga aw Bawipa ka biakmi ka Pathian hi zei bantuk dah a si atu ah hin hi raithawinak a ka halmi hi hi fa hi a thih zongah ka thah zongah Bawipa nih fadang a ka pek khawh ko ti kha zakhat zakhat a fiang cang Bawipa nih hin a thi ciami zong a nunter khawh ko ti hi zakhat zakhat a fiang. Cucaah thihnak in a tho ṭhanmi timi zumhnak hi a fiang hmasa bikmi hi Old Testament ah zumh vei biakam hlun chungah a thei hmasa bik hi Abraham a sian ti cu theologian pawl nih cun. Zeicahtiah a fapa Isak hi a thi zongah a nung ṭhan lai ti a zum ko ti si. Cu tluk in Pathian hi a zumtu a si. A zumh caah a nawl a ngai minung sinak in nawl ngaih awk a ṭha ti lomi tiang hmanh kha a nawl a ngai. Minung hi hneksaknak kan ton tikah hin maw kan minung sinak in cun zawtlaknak kan ton tikah puicimhnak kan ton tikah accident hna kan ton tikah zawtfahnak a phunphun an kan tlak tikah hin minung hi kan i ti tawnmi cu eh a tuahsermi pei a hmaan lo cu ka zoh rengreng eh zeitik dik Pathian nih dan a tat te lai ti dak kei ka ngiat hrim cu a tuarmi kha a tlawm hmanh a tlawm lehlam ma cucu minung kan sining si cu asinatein Pathian hi mi a tukforh bal lo Pathian cu mi a hneksaktu a si cu Pathian nih hin ka fa hi zeitluk in dah a ka bochan a ka dawt ka nawl hi a ngaih ti hi a thei duh zungzaltu Pathian a si. Cucaah cun hi Pathian nih hin a in khawh lo bikmi, a tuar khawh lo bikmi ngaihchiatnak, tuar innak aw khan Abraham kha a vun chawnhnak a si. Palinak palinak ah cun a willing obedience si. Abraham nih hin Pathian bia ngaih kha a duh zungzalmi a si. Zeicahtiah Pathian nih hin zeipaoh te cu hlan vialte ka rak zulhnak zongah hin ngaihchihnak pakhat hmanh ka ngei bal lo ti hi amah tein a fiang. Cu hlan vialte zongah hin Pathian nih hin fa ka ngeih hlan zongah hin fa kan pek lai tiah a ka titu Pathian a si i Isak hi Pathian nih a ka pek taktakmi a si ti zong kha a fiang i Pathian hi minung ruahchannak a donghnak lei a pin lei kan tuah khawh lomi pin lei tiangin Pathian nih hin zeipaoh te a tuah kho ko ti zong kha zakhat zakhat a hngalh dih caah a nawl ngaih hi a har lo a caah. Mi kan dawtmi hna an nawl ngaih hi a har maw? Si ko lo mei? Kan theih cio ko cu tiah he kan nungak tlangval tampi kan ṭhu ko. Kan dawtmi hna nih kaa khat bia an chimmi cu el kan siang bak lo cu. Cucu te cu ka duh ti cun mate cu kan pek hlan lo kan i zuam cu. An nawl ngaih kha kan zuh kan khi a kan ca a har lo rengreng. Lo lo mei Abraham zong nih Pathian i zakhat zakhat a dawt tukmi a si caah zakhat zakhat a zumh bakmi a si caah hi tluk in a harmi si ko hmanh sehlaw a nawl ngaih hi a caah aa harh lo hrimhrim. Zan khat a ngang lo, zan hnih a ngang lo, a thaizing a ngang lo. A chim a thaizing zingka te bak ah a tho i a ti. Ṭha tein raithawinak ding a timh tuah. A ṭap ti zong um lo Abraham hi. Eh, Abraham cu a celh bak lo ti zong um lo i a zingka te bakin a tho i aa ser i Bawipa nawl ngaihnak lei ah cun a kal. Abraham ca hin chim ding tampi um. A chim khawh dingmi cu zeidah si ti si ahcun ziah Bawipa Isak cu nangmah nih biakamnak ding caah na ka pekmi fapa a si ko ṭung. Amah a thih ahcun zeitindah na biakamnak cu a tlin ti lai? Bawipa khi hal nolh khawh si cu. Amah nih fapa kan pek lai i hi vawleicung vialte na tefa an khat lai, van arsi zatin tefa tampi na ngei lai a timi a biakam tlinternak ding caah a fapa Isak kha Pathian nih a pekmi a si. Atu amah nih lak lila. A lak a si ahcun zeitindah biakam cu tlin ti lai? Bawipa hal khawh tuk a si. A pahnihnak a hal khawh rihmi cu Zeidah si ti si cun ziah nawlbia pahra chungah pei lai nan nawng lai lo tiah na kan ti kha. Kain zong kha a naupa a tha pei chiat na serh kha. No, ka tuah kho lo kei cu. Mah bia hi ka buar kho lo. Mi thah lai nawn cu mi nan that lai lo, lai nan nawng lai lo tiah na ka timi nawlbia um ca kei cu ka tuah kho lo a ti khawh. Asinain cu zong cu a ti hlei lo. A pathumnak ah zeitin dah ti rih a ti khawh rih ti siah cun zia miphun ngan piah kan ser lai na ti ṭung. Atu ka fa na tha fa ka ngeih ti ṭung lo zeitin dah miphun dah kan chuah khawh lai a ti khawh rih. Zeitin dah ti khawh rih ti siah cun kha Pathian atu hin ka fa he kan va kal i kan pek lai i ka thah lai i ka rak kir tikah keimah le ka late lawng le ka sinum lawng kan rak kir lai i a nu nih Sarah nih khoi ka fadawt te Isak khoi ka dah um tiah rak ka hal selaw zeitin dah ka chimh ngam lai? A hmai ka khap lai maw? Zei zeitin dah ka ti lai? A har tuk. Abraham nih Pathian sinah hin chim ding tam tuk a ngei. Sihmanhsehlaw Pathian hi zei bantuk Pathian a si ti hi a fian tuk caah hin cu tluk a harmi thil zong cu zan khat hmanh ngang loin a nawl a ngaih i tlang cungah a kalpinak si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah Bawipa zeitluk in dah na dawt? Zeitluk in dah na zumh? A nawl zeitluk in dah na ngaih ti min a langhter. A donghnak. A donghnak cu zei a si ti si ahcun obedience is worship ti si. Nawlngai kan timi Pathian biak a si. Pathian biak kan ti tikah hika hmun i Pathian thangṭhatnak hla sak i he ti Pathian biakinn chung i kan biakmi lawng he si lo. Kha vun chim hmanh lai. Genesis 22 a hme panga cun na sinum pawl cu a thawh hna i nannih cu hika ah hin rak um u khika ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan van biak dih in kan va biak dih in kha zoh hmanh law hika ah khika ah khin tlang ah khan Pathian va biak awk ah ngakchiapa he le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai. A fapa raithawinak ding i tlang cung a kaipi mi kha zeidah si? Pathian biak ah kan kal lai ti cu. Khattalen kan chim si ahcun Bawipa a nawl a ngaihnak i a tuahnak i a langhtermi khi Pathian biak si. Phungthluk bia ngan 21 a hme pathum. Dinnak le biading tuah kha raithawinak nakin Bawipa nih a cohlan deuhmi a si. Jeremiah 7 22 23 chungah zeitindah Jeremiah nih a ti hna ti si ahcun Judah mi pawl Pathian bia a ngai lomi pawl hna sinah khan nan pupa hna cu Egypt ram in ka chuahpi hna tikah khan khangh thawinak kong le raithawinak kong ah zeihmanh nawlbia ka pek ṭung hna lo. Cu kong ah zeihmanh ka chim ṭung lo. Nawl ka pekmi hna cu mah hi pei a si ko cu. Ngai hmanh u sih. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Khatelen kan chim si ahcun ka nawl nan ngaih a si ahcun nan Pathian ka si lai i nanmah hi ka mi nan si lai. Cucu pei ka rak chimhmi hna si cu. Cucu pei ka rak ka rak ṭha tein ka rak chimhmi hna si cu. Raithawinak kong le rei dangdang zeihmanh ka rak tuahtermi hna a um lo. Kei ka duh bikmi cu ka nawl nan ngaih awk a si ti pei si ko cu ti hi Jeremiah nih hin a chimhmi hna a si. A vun pehmi cu cun khuaawng pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u ka ti. Khuaawng pemh nan duh ahcun ka nawlbia zul hna u ka ti. Khuaawng pemh a duh lo ho dah um? Si lo maw? Kan fale khuaawng pem hna seh ti a duh lo ho dah um? Kan chungkhar hi khuaawng pem u si ti hi a duh lomi ho dah um? Khuaawng pemhnak vun onnak ding i tawhfung cu nawlngaihnak si. Nawlngaihnak he kan zumhnak he a ṭhen awk a ṭha lomi a si. Pathian zeitluk in dah na zumh ti aa hngalhnak cu a nawl zeitluk in dah na ngaih ti si. Cucaah cun a biapi taktak nawlngaihnak hi a biapi taktakmi a si. Abraham zong nih khan a fapa kha a va kalpi Pathian nawl a ngaih caah tlang cungah a va kaipi i Abraham nih Pathian sining zakhat zakhat a theih a langhnak cu a sin um hna kha zeitindah ti hna ka fapa he Pathian biak ah kan va kal lai i kan rak kir ṭhan lai. Nan sin tein kan pahnih kan rak kir ṭhan lai a ti cu. Pathian nih hin hi a ka haumi hi a nunter ṭhan lai maw si lo le amah nih a khaan ko lai. Pathian nih hin zei paoh te hi a um lomi zong umtertu Pathian a si ti zakhat zakhat a hngal. Cucaah cun ralṭha tein a tonmi thil ah Pathian nawl tu kha ngaih aa zuam i a fapa te kha a va kaipimi a si. A fapate le amah cu Pathian an biaknak cu zeidah si? Pathian nawl an ngaihnak kha si. A fapate zong nih hin a pa nih raithawinak a hman dingmi ah khan a nawl a ngaih i a pa nih a ti bantuk tein raithawinak dingah raithawinak biakṭheng cungah ṭha tein a umpiak. Cucaah cun kan pahnih Pathian kan va bia lai a tinak si. Nihin ah Pathian biak hi amah thang kan thangṭhat le biakinn chung kan biak lawng a si lo. A nawl na ngaihmi kha Pathian na biak a si. Khoika na umnak hmun paoh in Pathian na biak khawh, Pathian na thangṭhat khawh. A nawl hi khoika hmun paoh in a nawl na ngaih khawh. Cu a nawl ngaih cu Pathian na dawtnak, na zumhnak langhtertu a si. Khuaawng na pemhnak zong a si. A donghnak ah Bible caang pahnih ten ka vun rel lai. Kuatkhat Johan ngan pahnih a hme pathum. Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun amah kha kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Pathian kha a nawl na ngaih a si ahcun amah kha na hngalh bak ti a fiang tinak si. Johan ngan pali Johan ngan 14 a hme 15. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Bawipa a dawmi cu a nawlbia a zulmi an si. A nawl kan zulhnak ah hin thluachuahnak zong a um. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.